Xeleka duwemîn ji programê Jiyan û Giyan. Em ê li ser mijara şêweyê danûstendinê di navbera dê û bav û zarokên wan. Ka bê Lîwa û Ronîda li ser vê yekê çi dibêjin? Dayê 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 bê kesa min wayê Dayê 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 bê kesa min wayê Felek xemîs biyo şiyo herdo şayê. Roj baş, îro mijara me yê dua li ser rengê dan û stendina dorta bav û lawa. Yan jêr dibêjin fin el hîwar ew nîqaş. Her bav li dinyê dixwaze lawê wî jê çêtir be û ji xelkê gişa çêtir be. Her bav li lawê xwe dinere dibîne sûretek jê yê wê bimîne piştî ew here. Gelo kengî wê ev sûret xweşik be wê çê cemaliyê bide vî sûretê hanê? Ekîd gava hîwar hebe di orta bav û lawa. Lê gelek meşakilê me henin em cîrana derbas dikin carna em carna hevala derbas dikin û carna digî hedê mehkema. Lilesef şerê seqafeta hîwarê li cem me tune. Gelo bav û dê vî zimanî bi zarokê xwe re îstimal dikin wele na? Ev sual û gelek sualê din henin em ê ji mamoste Ronîda Şwêş bipirsin. Belê mamoste tu bi xêrê hatî. Roj baş. Mamoste Ronîda ji bo ev tiştê me got nerîna te çi ye? Wek te got Lîwa, îro mijarê me ser danûstendin orta dê û bav û zarok. Ana her malek mutemeyez bi rengêk pê didû distîne. Ana hinek hene danûstendina wan lilesef di riya lêxistinê de ye. Hinek din hene danûstendina wan di riya şer de ye, di esebiyetê de ye, dengê bilind de ye. Hinek hene danûstendina wan xweş e, ji hevdû fêm dikin, li hevdû guhdarî dikin. Lilesef aîlen hene dibe na ev tiştê ha ne darûrî ye bême ino me me gelek tişt ji zarokê xwe re wefirandiye me delaliyet û refahiyet wan xwedî kiriye fe ne darûrî ye em mewcûd bin di heyata wan de. Tab çima ev tiştê han pîs e? Çima wexta gidan stendin hundirê aîlê tune be çima ev tiştê han pîs e? Ber zarok wexta nebîne kesek lê guhdar dike. Te wê here ji derve, wê here ji hevala her bêje, wê here wek te got ji cîran her bêje. Û ev tiştê han bi teb'a ne baş e. Ew gelek dîraseyê ulema nefs giya ino muşkîleyê malê ê di hundirê malê de muşkîlê giçê dibin esasê wê yanî sûcê esasî tê de ino danûstendin di orta aîlê de. Mamoste Ronîda em dixwazin li vê çîrokê guhdar bikin berî em derbasî mijarê xwe bibin. Derga em zarok bûn me xwe dît heya em mezin bûn Tiştek kêm di heyata me de hebû, me zanîbû bê yanî kêm e. Hîwar yanî ew ev tişta ya hîwar bû. Wexta ku em biçûk bûn yanî hûn teqrîba sefa siya çara bûn. Em zarok bûn me tiştin ji ca xwe ji bavê xwe dixwestin. Wilo bi wê çaxê em zarok bûn ekîd me nizanîbû yanî ev tişta ya hîwar e ew mesela dan û stendin e di navêna bav û law de. Bes me zanîbû em tişkî ji ca xwe bavê xwe dixwazin. Ev tişta ya daîmen bi welew em zarok bûn welew xwe xewnekê tê bîra mero jî bes me zanîbû yanî wilo bi terîqakê dihatin mero wilo qeme tê de hebû. Wilo ferda raya xwe li mero dikirin digiyan hedê eno ew tiştê me ji wan dixwest wilo tirs tê de bû. Piştî wê wilo ez giham emrê teqrîba sefa şeşa bûm hefta bûm ew belkî bêhtirî wilo jî. Ez dadiketim sûkê wilo çavê min ev erebê evê hemala diketin li sûkê hebûn. Wilo min li erebê nerî û min dî wilo zarok li ser dişuxulin alem li ser dişuxulin kêfa min jêr hat. Ez hatim cem bavê xwe min got ya bo wela ji min erebakê bikir ez ê li ser bişuxulim. Kêfa min wilo jêr hat min nizanîbû bê mesela eno erebe çi ye ew eybek e ew yanî tişkî kêm e bes kêfa min ji vî tiştî re hat. Bê tefkîr, bê wek dibê tiştek wilo bi min re derket kêfa min jê re hat min dixwest ez vî karî bikim. Bavê min wilo bi terîqakê hat min, terîqak wilo qem'î bû, raya xwe wilo gelekî wilo şedidan li ser min ştegalî qey tu dixwaze em bihedikin di nav alemê de wî ji van ştegaliyê wilo û qey tu dixwaze me kêm bikin di nav alemê de û tu zanibê ê bi ereba dişixulin wed'ê wan çi ye û çawa ye. Wilo giya hedekê hingî hîwar yanî bi min re nekir wexta ku ana bi min rûniştaya Bi gota layê min meselen ev karaya ji te re nabe û xwedê giravê wed'ê wê wilo ye ew tiştekî wilo ye kêmanîk tê de heye. Meselen êk vî karî dike ji feqîrtiyek zêde dike, êk vî karî dike betal e, êk vî karî dike nexwende ye, ji vî karî pê vi nav lipî wî tune ye. Ji bo wilo vî karî dike. Bes hat min bi terîqakê wilo hişt ke no ez bi zem bibihesim û bilmuqabil çi xwestî kêfa min ji wê ereba har dihat hişt ke ew ereba han ber çavên bibe wek. Dijminekî ji min re. Ez hesiyam welew ez nizanim bê çi mesele bû, ez nizanim bê bavê min ji bo çi wilo ji min re got, ez nizanim bê çima ji min re got na ev kar ji te re nabe. Wilo ez hesiyam min ev erebe tiştekî gelekî pîs li dû heye. Ser vê şta çîroka han yanî min got yanî wexta ku bavê min bi min rûnişta bi terîqak dan û stendin bi mir bida û bistenda li min li ber xistaya yanî wê ji mir çêtir baya ez ê wê kêfa min bihata bêhtir wê min gota yanî bavê min ji min hez dike wilo ji min re dibêje. Bêne wexta ji min got wilo bavê min ez jê jî tirsiyam û ez bi nefsel wext jî tirsiyam û ez tiştin din jî bêjim. Piştî wê em giyan merhela yanî sefa niha. Merhela sefa niha emrekî hesas nisbê ji qîz re wele ji law re. Cardî jî meselen dê û bav dixwestin raya xwe ferd bikin ser mero, sîwa in ser xwendina mero bi, sîwa in li ser hevalê mero bi. Yanî gelek carî meselen heval in bi mir dihatin malê, hevalê min î xwendinê bûn, me bi hev dixwend, em diçûn, em dihatin. Piştî wê jê min biçwana wê bavê min ba wele ca min ba yê bigota çênabe ev ê han rok dibê mala me ew bi te rûnê, ew tu çilo erifî ser vînê han, qey tu şiklî wî nabînî. Yanî bi nerînek xaricî lê dinerîn, li şiklê wî dinerîn wî teqebûl nedikirin. Şiklê wî nî zahirî dinerîn. Tu ku evê han ji te re nabe. Min dixwest di riya hîwarê, di riya dan û stendinê re, di riya tegaliyê ê ê ê ê xweş yanî ino em hevdû rûnên, em hevdû qane bikin, ez fikra xwe bigihînim wê ez bêm. Meselen ev hevalê ku tu vê nerînê lê nirin ne bi vê nerîna hanê. Meselen ser stendiyê ino ev însankî ne baş e. Ew çênabe bibe hevalê min. Însankî gelekî baqij e, we'ya wî heye, seqafeta wî heye. Ez pê re mirtah im, ew bi min re mirtah e. Tiştê îcabî tê dipir in. Ji selbiyata pirtir ne gor gitî lê nere daîmen yanî qem'e dikir tişteqeliya min digot çênabit bi însanê wilo re biger xelas madem ez ji te re bên pêr neger ez mesleha te zanim ji a te bêhtir çênabit be min gelek carî dixwest digiriya gelek rûniştina re bi dan û stendinê re ez pêr hîwar bikim vê munaqeşa hanê nedigiya qenaetkê digot na çênabe ji te re. Yanî heta giyandin merhelakê hiştin ino cesed û heykel ê min bi bes mejiyê min ê bavê min bi ê ca min bi. Yanî çênabe ez bifikirim ille bi mejiyê ca xwe ille bi mejiyê bavê xwe. Ez dimeşim, ez dirim ez têm cesed ê min e bes aqil û mejî ê bavê min û ca min e. Ez hevala extiyar bikim divê mejiyê ca min bi û bavê min bi ne mejiyê min bi. Ez bi rûniştinkê rûnêm Car dî wilo. Yanî hiştin gi mixê min bê şiştin, mesela in ez bi wan re bidû bistînim nema, bes divê ez bifikirim, heta ez giyam hedekî gi ez xiradekî bikirim, ez tirsiyam ez bikirim, çênabe ez vî tişî bikim ille dê û bav, yanî xelas wek me got cesed ma ez, mejî ma ê dê û bav. Piştî wê em yanî em ketin merhela yanî nudûcê di mesela sefa deha 11 em giyan heta merhela bekalorya yanî nudûc bi me çêbû tefkîra me firetir bû em meşextayê xwe îstîfade kirin em yanî em giyan merhelakê ji emrê xwe em dihesin û em karin mesûliya nefsê xwe hilînin em ne însanin xeşîm in em karin îxtiyara me ji hevalê me re îxtiyarek baş be îxtiyara me ji xwendina me re îxtiyara me ji şuxlê me re ji karê me re yanî car dî jî min muanat di vê merhela hanê dît berî wê min digot belkî emrê min biçûk be ew wek wan yanî sehtir e ji min bêhtir bes piştî wê ez giyam hedekî û yanî xelas ez giyam merhela nudûcê fe yanî gerek huriya min zêdî wilo bi gerek ez karibim hîwarê bi wan re bikim car dî jî min muana vî tiştî kir heta ez di mesela yanî merhela bekalorya de ez giyam hedekî wexta gi meselen bavê min civatin digerandin hevalê wî dihatin cem wî ê di cîlê wî de emrê wan meselen 54 sal 55 sal bavê min dixwest ez wek wan bim yanî digot çi digot ka were civatê me dirûnê û ez di civatê wan dirûniştim û min hevalê wî dinerî ne di cîlê min de bûn em dûrî emrê hevdû bûn gelekî em dûrî tefkîra hevdû bûn gelekî ez mecbûr bûm ez rûdiniştim piştî diçûn bavê min digot min e divê hevalê te wilo bin li wan biner divê hevalê te wek hevalê min bin aha ev hevalê me wan tîne dike hevalê xwe ne hevalê ki tîne yanî ferqê emr gelek navêna min wan hebûn bavê min dixwest û hevalê xwe bike hevalê min ne di cîlê min de ne dûrî emrê min in dûrî seqafeta min in dûrî eqlê min in dixwest ez hevalê wî bikim hevalê xwe gelekî yanî dûrî min bûn piştî wê jî heta di merhela bekalorya de wexta ixtiyara edebî û ilmî heye talibê bekalorya ixtiyar dike fer'ê ilmî ya fer'ê edebî car dî jî ez bo yanî mesela qem'ê hebû welî emrê xwe rûnê tê bavê xwe rûnê tê bê mesela ya bo ez dixwazim em ez bi zat mesela însankî nikaribûm talibê ilmî ba me min got ez ê edebî bixwînim qem'e hebû car dî hîwar tune bû ino xelas çênabe divê tu ilmî bixwînî ji bo tu bibî dektor. Min dixwest di riya hîwarê re di riya dan û sendinê ez wî qane bikim ino mesela qudiratê min tune ne îmkaniyatê min tune ne min naehelînin ez talibekî ilmî bim ez bi ixtiyara min ge ilmî be ez ê talibekî faşil bim ixtiyara min ilmî be ez nagêm necahê heta di merhela bekalorya de li ber nediket digot ê min tişkî tenê zanim divê tu talibê ilmî bî û divê ya tib ya seydela bi ya hendesa de bi we xeyrî xwe. Di vê di merhela hanê de ez mecbûr bûm di nuqtakê de derewa bikim yanî heta wexta ku min bekalorya seciland min edebî seciland min ji wan negot min edebî secilandî piştî wê bi mehkê di meha min wan yanî xist bin emrekî waqe de eno nih nas kirin piştî min secilandî eno min edebî secilandî ne ilmî delîlê eno ge hîwar tune bi wexta ge hîwar heba yanî bi min bidana û bisendana min wilo nedikir yanî Kêmbûna hîwarê, kêmbûna dan û stendinê hiştin ge ez derewa bikim, min giyandin merhelakê ge ez derewa li wan bikim fî ji bo ge ez xwe xelas kim ji vê çîkahan. Piştî me bekelorya xelas kir em giyan merhela cam'a, feslê ewil di merhela cam'a de derbas bû bavê min wefat kir. Bavê min wefat kir, bavê min tişkî gelekî mezin di heyata min de bû. Bi mirina bavê min ihsas bi mir çêbû û hîwar di heyata min de nema. Rûxmê ku dayê min dixwest wexta ku bavê min sax bû ez wî bigihînim bi xwe re merhelakê ino hîwar heye li dinyayê, danûstendin heye. Min dixwest ez wî ji wê tefkîra han derxim ino ev qem'a ku li me dike û tefkîra ku fer dike li ser me bihewile bibe hîwar. Lilesef min nikarîbû ev tiştaya bikira heta bavê min wefat kir. Wexta ku bavê min wefat kir hîwar di heyata min de nema. Tişkî gelekî mezin bû bavê min di heyata min de. Min jê hez dikir. Ruxmê yanî hîwar kêm bû gelekî jî di navbeyna min û wî de. Bi wefata bavê min ti îstîdad piştî we li cem min nema û ez hîwarê bi ti kesî nidim. Ax lê adê dînê rebenê ma xirabê Axîrayê min goyê wê varê rojê nemaya dê ya dê. Wala ya dê dînê rebenê mal xirabê min goyê sihê girtî Ax dûrê rezayê dûrê çemaya dê ya dê Kurka dînayê mal xirabayê wezê nedixema her sê birakê xwe bîm ya dê rebenê Wezê dixema her sê hemalûkê dûrê kumê layê xwe me ya dê ax ya dê ya dê Ah kurko dîno wela ez bê mirim tu sebeb bîno. Mamoste Rûmnî da me li çîrokê dît û law timî dixwest hîwarê bavê xwe bike, ev hîwar çênedibû. Ev hîwara nacih a law dixwest timî ji bavê xwe çênedibû. Sebeb çi îtirayê dide? Ana wexta gi lawik muşkîlak pêş çê bibe, gi zarok muşkîlak pêş çê bibe, her malê ji ehlê xwe re bê va muşkîlak li mer çê bûye. Ewel tişt wê bav çêke eno wê bi esebiyet mewdû bistîne lê guhdar nake wê jêr bê bisukit. Çima te wilo kir? Giş sûcê te bû. Belkî eno muşkîle eno heq bi lawik re heye, eno bi zarokê re heye. Na, wê sûc deyn ser wî. Ev tişta han teban şerê sîqeta bav bi law nayê û ev jî gelekî bi esirîn ser nefsiya zarokê han. Te ji me re got eno bav wê enî bi lawê xwe re û carna unf dirûrî bi zaroka re û netecê wî îcabî nin bes unf seh bi zarok re diraye te de. Ana unf mumkin e teserufek cem li zarok bisekinîn, ev teserufê pîs cem zarok bisekinîn. Bes netaica unf selbî ne bêtir ji ê îcabî. Eno wê ev teseruf bisekinîn e bes wê deh xitwe ji alî nefsî di wî paş xin. Teyib ana mesela stazek heye bi tilabê xwe re hîwarê teamul dike û stazek heye li tilabê xwe dixe. Unf bi wan istemal dike. Lilesef uslûbê ê unf bêtir nacih e. Leno mantiq tiştek û waqe tiştek e. Erê tişkî ne mantiqî li zaroka xe bes lilesef tişkî waqeî yanî. Ana unf. Belkî bihêl zarok bixwînin, bihêl zarok miltezim bin. بس بنفس الوقت انه دهيله رحي زاروكا جفي ما تيهره ولو انه جي حزبكن قدراتي وان تيدهب وافحس كنا هن جمعة بسكنينن ورحي وان في استاذي هره واسلوب حوار هبه وبهيله زاروك نزيكي مادة ببه مادة حزبك. Êde te sebeba reîsî û hîwar çênab te vegirand bav. طيب ما دورا لاو جي تيتن اف حوار نجي سري. أنا منجو سبب رئيسي إنه باف دانستند ناهل تشيب تندري مالي قالك جارنا زاروك ناهل اف دانستند تشيب. چاوا وقتك باف هر دربك دوستي بلا يخر بشتغل ببين لا يبي لك هدارناك فاف بافي هان ويبي خلاص از ما تخازم بير بدون بستين. چما اف تشتي هان چيد بوقتك احترام تنا بتشتغل يد احترام هاف نجرن وقتك لاوك ببين انه از چقاسه بشتغلم بافي سر رأي خو تنازلناك وبمين سر قناعتا انه نا رأيام آ باش رأيام آ راست شري اسبابي تم اشتبي ترناستكم شري جارنا زاروك دبينن انه باف جوار نفالاي بلكي ايرو بمرشتغلي بس حرتم جمر نفالاي. أنا كفا حوار بجاركي من أورتا باف ولا ويتأجي ويشبن. وقتا حوار تنا بدان ستاندن تنا بتمالي د أورتا دي وباف وزاروك د وجوكي شرها بالهندري مالي واشتغالي وان شرب ودوري هفبن وجوي مالي كهرب ودورا وداوي وحريك الأوضة خب عايش دوري هف كسك سر مشاكلي خنا اشتغل سر حياتها خنا اشتغلش ايدن. طبعا وقتها زاروك ببينه كسك تنا لي جهدار بك فوي هارويش هفال اربيج جانا هفالم باش مرور دهت كيفن ريا راس بيش مرود كن بس هاك هفالم بيس توجه مرود تركتن وريا شاش للأسف بيش مكن. أنا علماء النفس دراسات تشكرن سر أحداث كينة اف مجرمة عمري وان كيمي حيج دفصال دركت انه اف مالا وان جوید مالا وان دانستندن تيتنا كسكتنا بو ريا راست بيش وان كن فجبو ولو بون مجرم. معناته كفا حوار تنبه حوار دبس سببك انه انسان تكف شاشتي وتكف اخطاء ده. طبعا وانا تشتاق دنجي هي وقتها حوار تنبه زاروك دب دو وجهين انه وجهك المالي درت انه اي مثلا باس انساني باشم الجهدار دكم اي قالك محترمم باجا خو بافي خدكم وقتها قدرت كيفش درفت فظعينه وجهك دن درتخه نفسها وجه اي مالي درتخه. طبعا افتشتي هانوك او خورتي قصتي تجمرقو يعني دهيلة زاروك درواب كنسر أهلي خو مصداقيتهم درت النبأ. نتيجة إنه باف تميرا خفر ذكر فلاوك مضطر والفرد دروابك. أب عين ولوي إنه شري نهشت نهو سريا أخو بشتغل إنه بلكي رأيي بيس بس بدانو استندني قريب أهلي وي قانع بكرانا إنه أفتشتيهم باش وأفتشتيهم بيس. دیاریکم بوانچا شبو روجان تبلهكم شرو پروانا زازاتكم جوان دابا بيبايكم برجلكم مزقفتو ديرو ضينا. Pesnê çavê rolê hiltê û çavê din Diçe ava. Xdayê nadin Pesnê çavê rolê hiltê û çavê din Diçe ava. Ji wan çavê tezrîn bûm Çawa siwar kûr kûr dayî kûr Kûr dibezin Ji wê sînga Tezîn bûm çawa bibim deryat mezin Ji wan peyvê te Ezîn bûm çawa dildar li dîdara Bilezim Ji wê dilê Te ezîn bûm çawa bibim dilkî mezin Dayê nadin Pesnê çavê rolê hiltê û çavê din Diçe ava. Dayê nadin Pesnê çavê rolê hiltê û çavê din Ah diçe ava. Mamoste Ronîta me istitla'ek hazir kirî em dixwazin hev dûr lê guhdar bikin em ê veger. Yani حوار چی؟ حوار دی وقت انکا بری ده درکتن حواره بدي وباف ديسا حوار تنو بس يكي فيدا ذكر زاروكا فيدا ذكر فطري وار مجن بوج دورة مجتمعي خو فديد كرن. دي اوان جوار دوت انه فيت شاز نكن مثلا احترام اي مزن بقرن غلطيا نكن خبر جودور ندن حبكي اكتساب ذكر شكاية وقت انكا دي عصر كين عصر انترنتي دي من الخور تجعدي تنا شورت تنا شيا لبابي جرب الخنق دي بوت موديلا كبني. وحزار هذا مشولون اجداي خرب مولونك ازدمي مشاس لذلك وقت انكاد جيلي انكاد نحوار زارو تقبل دكن جباب خو وندورا باب ماي زار خو فيم كرمرن حوار نبينا لاو وبافتني ابدا. لاو تقبل رأي بابي خناكي. دي مسيطر سرمالي دي بنا دي تغطية كسر لا يخو لا بنا هر جمع بالي خو هر جمع كي تشيك بيجي والله المالي يعني سلوينا تغطيني يعني بخويني نخويني وجباب وجباب بيجي بيش جيتني جبروا له افجيلي أنا كفاشله جبرق انه جبرق بامز ناناك. دانوستندن دنابین اوک باولاوده جینا هی و جینا مالباتنا هی مالباتنا تنه مالبات سر مالباتنا اختلاف دبه امر دورة خود لیزه عادات و تقالید مناطق دورة خود لیزه مناطق نجي مثلا پیشکتینه هناك جيل گور عادات خوني بري درن هناك هين تفكيرها بري باب عمر مظن الجور بري در يعني ولاو أنا بكون عصركي حداثت هي يعني عقلي وان هفدونا طبقا. وهناك جي هنا أنا بافن هنا قلت يعني بزاري اخر درمو دستينن. Hiwar tiştekî gelekî muhim e ji benî Adem re, ji însan re. Mero çilo zane di kitûbê semawî tev Quranê de ku mero qisesê enbiyayê berê bixwîne heme qaim bû ser hiwar ev yek. A di dwa divê em jî ibrê bistînin vî tiştî di nav xwe de bela bikin. Heta di nabêna law û bav de, di nabêna dê û qîzê de, di nabêna heval û heval de hiwar lewra û yekî din heyî muxtelif ji me. Ev îxtîlafa hanê çikî tebîî di însan de. Eslen însan fêde nake, li xwe zêde nake, illem ku ê wek wî yanî yextelif anhu, illa ku bil hiwar. Ez dibînim hîwar gelekî darûrî ye di mujtema bi şekil am de cem me tune ye ev hîwara han dibê nefteqid lel hîwar di mujtema gişî de û di navbêna law û bav de ge her yek fêm bike ino ev îxtîlaf di navbêna ecyala de ino heye û hel di bidriya hîwarê de Pirê meşakilê me çênabin û em ê yanî qedayê li ser bikin. Nerîna gişa li çawa ye ji hîwarê re ino islûbê qelsa ye. Îtîbar dikin ke tenazil ino kes li xwe da nayne vî tiştî bike ino bê mane ino ê ciwan were êge hîwarê bike êg dawa hîwarê bike ji mewqifkî qels ew tenazil jî bes bilekis yanî em ez dibînim hîwar yanî ê ji xwe wasiq be. Û zane ino heq pê rey wê ew bê hîwarê ji ber bi hîwarê yanî bê hîwar bi meşakilê me ro giş hel bibin. Ana me li Sitla guhdar kir me dît ino yek dibêje çi ino wele dê sebebê ino hîwar çênabe. Ev tişta ye rast e di rayê te de. Di Sitlayê digot ino misdaqî tune ino li layê xwe ve diçêre ino tiştê gilayê wê dike serba ve diçêre. Ev tiştê han sebeba wê ino misdaqî di hundir de tune. Ino hîwara esasî lazim e orta dê û bav çêbibe. Ev hîwarê hangitine bi dan û stendin di orta zarok û bav dê çênabe. Fe lazim e em fêm bikin ino esasê dan û stendinê lazim orta dê û bav be. Gi dê û bav rûniştin pêşiya zaroka pêş wan kirin ino ev tiştê han mer çêbûye. Dê ser reya xwe biştexile, bav ser reya xwe biştexile. Her yek dîfaa reya xwe bike, hevdû fêmkirin bidin, teban bi terîqak muhterem, terîqak raqî. Wê ev zarokê han bielime çilo di musteqbel de bi dû bistîne, di heyat de, di mujtema de, neho di hundirê malê de. Îzin hîwara esasî divê ji bav û dê bilişe. Erê rast e. Hinka din jî got çi ino hîwar hinek li hîwarê dinerin ino du'f e. Mesela ez ê bêm hîwarê bi te re bikim ma tu şexsekî deîf im. Di nerîna şexsê ê muqabilî min. Ev tişta ya rast e wele na? Ev tişta ya ne rast e. Lêlesef ev fikra han di mujtemeyê me de heye, şerê seqafet li hîwar tune, dan û stendin orta kes tune. Ême seqafeta cemeyê lêlesef di cadê de seqafet ji qewla ereba seqafet li eyn li hemra. Yanî kî xwe xurt bike, kî dengê xwe bilind bike, kî şer bike, kî bi zorê ê din qane bike bi reya xwe ev a munteşir e. Teban ev tiştê han ne rast e. Dan û stendin ew riya herî rast e ji her tiştî re. Ana mamoste ronî da, hîwar ekî tiştekî muhim e bes caran ne te ejin eksî tînin, mumkin e hecizê îhtîramê di orta bav û law bê rahiştin. Mumkin e tişta ya çê bi dirêya hîwarê re. Ana wexta gi danûstendinê di hecizê îhtîram dire ev ne danûstendina rast e. Esasatê danûstendina rast lazim e îhtîram hebe, siqet di her du aliya de hebe. Lazim e her du alî li hev guhdarî bikin, hevdu fêm bikin bes dimn hidûd el edeb û îhtîram. Ana li vê dekê wê kengî hîwar nacih be, wê kengî netecê musmir bin di orta bav û law de. Ana danûstendina rast lazim e ji ewilî di bibeleşe. Ehem tişî ino ji ewilî di bibeleşe. Ne wexta gi gilawkê min mezin bû wela wer ez ê bi te rûnê bi te re bidûm bistînim. Na wexta zarok bi pêr bidû bistîn bi hewlî pêr biştexil. Gava mezin bibe fêda hîwarê namîne gelkî yanî di rayê te de. Ne wek ne elime ser danûstendinê wek ino di zarotî di pêr beleşî. Ana tiştê din heye ino lazim e hîwara te giş ne ino bibîne ino ez rast im ya ti rast î. Na hîwara me û danistendina me lazim e rabe ser ino em ê ser vê muşkîlê em ê helek ji vê muşkîlê re deyînin. Teban danistendina me ne darûrî ser muşkîlata be em dibên muşkîle muşkîle na. Danûstendina me kare ino ser fir'ê dîrasî ê gi bixwîne, madê gi jê hez dike, çi hîwayatin dixwaze gi bike, îro çi pêr çêbû di medreseyê de, kî hevalî wî ne, ji çi lebe hez dike. Ev giş hîwa ne dûrî ser meşakila tenê bî. Na teban. Temam. Û ehem jî ino wek me got ino îhtîram lazim e di her du aliya de hebe. Welew gi îxtîlaf çêbû di ara a de yanî ke yek re'yek got ne wek re'ya ê din e ebeden. Lazim e em hevdû îhtîram bikin, em hevdû qane bikin heta em bigihên helekî û re'yekî gi munasib bi ji her du aliya re. Lazim e sîqete di orta wan de hebe, lazim e hemişî. Eno ge kesek iştexilî û reya wî ne wek a te be, ti henekê xwe bi reya wî neke. Mamosta Ronî da mijarê me hat ber dawî, em dixwazin tişt guhdarê me re bidin xuyanîkirin fêda hîwarê ji ehlar çi ye û ji mujtema re çi ye? Ana fêda hîwar li her kes heye, ewel tişt zarok re dihêle nas bike çilo bidû bistîne, birê xwe re, bi xwehê xwe re, bi ca xwe û bavê xwe re, hevalê xwe re, bi mujtema bi şekil am re. Eg ev zarokê han ket muşkîlakê wê zanî bi çilo teamulê vê muşkîlê re bike. Muşkîlak pêr çêbû wê her ji ehlê xwe re bêje wê ku li seraha û efiyê tiştekî ser wan ve naşêre, ku tiştekî ser wan ve neşar wê ehl karî bin helek ji vê muşkîlê re deynin. Teban diriya danûstendina bi zarokê re wê bihêle siqeta wî nefsa wî xurt bibe wê şexsiya wî xurt bibe. Esaîd li aîlê fêda wê ino dihêle aîle gelekî nêzîkê hev bibin, tefasîlê heyatê hev nas bikin, meşakilê hev nas bikin, alîkariya hev bikin, dilê wan bi ser hev ve bi ge alî hev bikin. Mana tu hîwar hizkirinekê çê di orta ehla de? Ew tebî ge hizkirin di orta her aîlê de heye bes ge danûstendin hebe dihêlin nêzîkî hev bibin û ev hizkirina han derkeve. Ser saîdê mujtema fêda hîwar çi ye? Ge hîwar û danûstendin orta zarok û ehl hebe wek mişter got wê riya rast pê zarokê xwe bikin fe nisban hîrafê wê di mujtema de hindik bibe. Dawiya mijara me şekil cê me nema xêrî em spasiya mamosta xwe Ronî da şwêş bikin spas. Spas ji te re. Spas. Guhdarên hêja û delal, programê me bi dawî bû heta hefteyek din û bimînin bi kêf û xweşî.